varvas on. Vaatasin, et üle peal olid uppi vats, kas ma lähen siis otsa, ei lähe, mis sa teed, kas sa tuled püsti? Ma vaatasin ka, et läheb aru kitsaks, et peaks siis ümber käima. Ei, tegelikult vastu voolu kangutama. Ja... Pea siis... oli kõige pealt reest väljas. Jaa, kui see ma mõtlesin, et ma tulen üles, siis mõtlesin, et pohvi võtta praegu õhkud, proovin uuesti. Ei proovi. Kas saab või ei saa, kurat? Kui ise ka otsa, kui ei pooti vaatama. Ah, see on, okei. Ja tõmban veid siia poole. Jah, mul tuleb ka meelda. Ma ei ole kunagi saanud sinna paadiga sisse sõita. Kurad! Tuli ikka ära, sa ikka natuke surfatka.